mene Mulungu anatilengera anthufe mkamwa mwatumu mulimano kayesati chakuti koma pakati pa manopa pali lilime ndilofewa mano ndi olimba koma mano amatha limodzi lilime limakhalabe pati awa ndi comrade Namiwa ndili nawo ndayendera kuno cholinga cha anthu otumazi kwanjewo amafuna kuti awa asaoneke tikucheza nawo lero ndiye ndikunena kuti Anamiwa ali ngati lilime inu azikwanje muli ngati mano muzigweruka mmodzi dziko ili analiko anthu analiko ndinamva kuti mutapanga target Anamiwa otsatira wake nali ine mpaka wina anasambuka kumaimba mafoni ndiye Mulungu amuonesera poyera kuti zinthu izi zimakonzedwa koma zachisoni nzakuti anthu tu nzipatala mwakufa mankhwala mulibe anthu shuga akugula 6,000 kodi ine ndi Anamiwawa tikamayankhula ndikumatipangire upo wazikwanje ndiye kuti shuga yagulidwa 3,000 iwe chimimba iwe ngani tu ndiwe chipazi iwe ndiwe wantopola iwe ukuyenda mmapazi iwe mwajawo ena aja anachigwira chipani aja kumakhala ndi manyazi zinthu zimasintha dziko ili inunso muli ndi umboni inu amene mukutumazi kwanje inu mukamaloza chara ichi wina wake kampangeni forozi zikuloza ndani kaya zitatuzi tsiku lina zitatuzi zizadzuka ndikukupangani inuyo Amalawi munthu ndi uyu anamusemera zonena zambiri ali pa CC critical condition ndi awa comrade apase ni moni atu zoona ndithu tilipo osafowoka osaphetira osaopa we don't blink tiye tigwirane manja tipulumuse Amalawi ife tili pano tinali tumuno mulilongwe kukuzapereka solidarity kunkhani ya mademo agangata kunena kuti tithese zaka zikwanje koma chifukwa choti tapereka kuzindikira mu ulemu wa sukulu ana alembe mayeso koma mademo otu alipo wakana si mathematics alipo wofuna audit alipo mutulusa zikwanjezo koma tsiku lina zizatembenukira kwa inu inetu ndi comrade Lighton Mangochi kuchoka muno mumzinda wa Lilongwe Mulungu amatikonda ife tili ngati lilime azikwanje inuyo muzatha ngati mano sana kumvetseni mwina amvetse kunjaku ndikufuna ndinchenjeze Jesse Kabwira ndizimayi opanda ulemu ndipo sasunga ulemu wina uliwonse kwa president wathu Professor Arthur Peter Mutharika si size ya Jesse Kabwira. Jesse Kabwira asiye kukamba za Professor Arthur Peter Mutharika. Professor atuluka mu nthawi yake akukonzeka ndipo apanga kampeni imene sinaoneke malo yamba kuponda Professor adzakhala ku Lilongweko ndipo tsiku limene Professor akaponde ku Lilongwe mala MCP lidzagwa tsiku limene lolo tamvapo kuyankhula kwa ulemekezeka Mayi Matanda amene ndi MP yakuno komanso kuchokera ku Palombe South Mayi Tia Hendere akuthokoza zinchito zimene mukugwira akuti mukusimukugona mwalandira motani mathokozo amenewo inaenda kuzika kwambiri kuti ma MP wa akuona ntchito imene tikugwira ifeyo ngati region yawo komanso ineyo ngati director wawo zandikuza kwambiri chifukwa ifeyo Amalawi anthu mwina amatidziwa ngati anthu ansanje kwa wina ndi nzake maka ifeyo amayi timagogerana mwina nthawi zina basi koma ku DPP mtima umenewo kulibe ndi chifukwa chake mukuona tonse ku DPP tikuthamanga kuti amayiwa apite ku parliament tiya akupita kumene ku parliament pa 16 September Amayi Matanda akubwerezaso ku parliament ndiye inetu Amalawi apa ndi pakambwe mdera la Malungo mboma la Kalonga Minister wa Nsewu Jacob Hara anabwera pano ndi convoy yambirimbiri kuzabwera ndi maengineer kuonesa marowa anthu akupwetekeka akumaombana chifukwa cha kuchepa kwa marowa nthawi ya mvula
mpaka lero anatinena Jacob Hara kuti ndife apa kamwa. Lero palibe chimene chikuchitika apapa. Is madraying boma ili tikamana kuti sili kufunikanso pa 16 September siti kunama zinthu ndi zimenezi. Matraki ndi awakudusawa malo ochepa kwambiri, malo ochepa dzulo li anthu aombana pompa. Ineyo ndikamanena kuti zinthu sizili bwino ndi zimenezi, kodi basi kuti acha pa 16 September kumakavotera Chakwera zoona boma lolephera la MCP zibwana zokha maministara zibwana zinthu zosakhala bwino ogwira ntchito mboma zibwana amene akuti akunsewuwa. Msewu wa Chiweta ndi umene ukulephera kukonzedwa pano. Magalimoto ma breakdown daily. Tinabwera panopa Jacob Hara minister akuti engineer kaya uinjinia wake ndiye uti azinzake amaonesapo kena kake. Koma Jacob Hara palibe pamozi ndi president wake palibe sadziwa za follow up. Ntchito matama misonkhano yakula ngati zinthu zikuyenda kugawa ndalama basi koma pa ground zero eni. Malowa ndi woopsa pakwana penipeni apa anthu ena sakudziwa kuti malowa ndi chonse. Ndiye tikamayankhula zinthu zina zake ine ndi Comrade Nsimsogwe tinabwera malowati amenewa. Mukuona malowa ali danger kwambiri. Malo asimpo awa akulephera kuti akonze mpaka miyezi 3 mpaka miyezi 4. Zoona zimenezo boma ndilomwe lili Achakwera zinthu zakukanikani. Nduna za MCP zinthu zakukanikani. Vomerezani osati kuti tilusira zikwanje kapena kupasa anyamata futi kuti azitipanga target. Sizikuthandizani. Malawi ndi wankulu kuposa Mangochi. Malawi ndi wankulu kuposa President Chakwera. Malawi ndi wankulu kuposa cabinet ya Chakwera. Ife sitiopsezedwa. Mubwere mukonze apa. Manyazi mulibe. Mene Mulungu anatilengera anthufe mkamwa mwatumu muli mano kayesati chakuti koma pakati pa manopa pali lilime ndilofewa. Mano ndi olimba koma mano amatha limodzi. Lilime limakhalabe pati. Awa ndi Comrade Namiwa ndili nawo ndayendera kuno. Cholinga cha anthu otumasi kwanjewo amafuna kuti awa asaoneke tikucheza nawo lero. Ndiye ndikunena kuti Anamiwa ali ngati lilime. Inu azikwanje muli ngati mano muzigweruka mmodzi. Dziko ili analiko anthu analiko. Ndinamva kuti mutapanga target Anamiwa otsatira wake nali ine. Mpaka wina anasambuka kumaimba mafoni. Ndiye Mulungu amuonetsera poyera kuti zinthu izi zimakonzedwa. Koma zachisoni zakuti anthu nzipatala mwakufa mankhwala mulibe. Anthu shuga akugula 6,000. Kodi ine ndi Anamiwawa tikamayankhula ndikumatipangire upo wazikwanje. Ndiye kuti shuga yagulidwa 3,000. Iwe chimimba iwe. Ngani ndiwe chipazi iwe. Ndiwe wantopora iwe. Ukuyenda mmapazi iwe. Mwajawo ena aja. Anachigwira chipani aja. Kumakhala ndi manyazi. Zinthu zimasintha. Dziko ili. Inunso muli ndi umboni inu.
amene mukutuma azikwanje inu mukamaloza chara ichi wina wake kampangeni forozi zikuloza ndani kaya zitatuzi tsiku lina zitatuzi zizadzuka ndikukupangani inuyo. Amalawi munthu ndi uyu anamusemera zonena zambiri ali pa CC critical condition ndi awa comrade apaseni moni yathu. Zoona ndithu tilipo, osafowoka, osaphetira, osaopa. We don't blink. Tiye tigwirane manja tipulumutse Amalawi, ife tili pano. Tinali tumuno mulilongwe kukuzapereka solidarity kunkhani ya mademo agangata kunena kuti tithetse zaka zikwanje, koma chifukwa choti tapereka kuzindikira mu ulemu wa sukulu ana alembe mayeso, koma mademo otu alipo, okana mathematics alipo, ofuna audit alipo. Mutulusa zikwanjezo koma tsiku lina zizatembenukira kwa inu. Inetu ndi comrade Lighton Mangochi kuchoka muno mzinda wa Lilongwe. Mulungu amatikonda, ife tili ngati lilime, azikwanje enuyo muzatha ngati mano.